Dyw, mae bywyd modern yn rubbish. Ffilmiau yn fwy CGI nac unrhyw beth arall. Cerddoriaeth yn sâl. McDonald's a Subway yn bobman. Adeiladau gyd yn edrych yr un peth. A enwau wir od ar bobl. A hefyd, X Factor. Ti'n gwybod beth ydy angen Daf Prys? Pwy sy'n yna? Fi sydd yma. Sglein y ffug y gorffennol. Ti angen ffisig y gorffennol. Mae popeth yn edrych yn well efo hwnna. Iawn de, driau hwn. Waw. Sglein ffug y gorffennol. Waw, mae popeth yn edrych yn gret nawr. Da chi Star Wars ac Indiana Jones heb I difetha. Command midfield, Rubik's Cube, well, sort of. Da chi llyfr idiomau Cymraeg gan R.E. Jones, falle taw jyst fi yw hwnna. Gêm Eisteddfod, waw! Helo a croeso I chi gyd I fideo 8 ar golwg 360. Nawr te mae pawb yn gwybod fod y gorffennol yn well. Dyna pam ni'n trio ail-greu darnau ohono'r peth tro ar ôl tro. Y trafferth ddiw, fel mae Sean Connery a Kevin Keegan yn gwybod yn iawn, never go back. A mae rheswm da am beidio, does dim modd mynd nôl ac ail-greu'r union brofiad sydd wedi digwydd yn barod ac yn fwy pwysig, does dim modd rhoi at I gilydd y person yna oedd yn profi'r peth ar y pryd. Mae hwnnw wedi mynd, mae pawb yn newid a pawb yn symud ymlaen. Does dim un ffilm sydd wedi ail-wneud sy'r un mor dda ar ffilm wreiddiol. Dim un ail-ffurfiad band mor gryf beth oedden nhw. Dyw, hyd yn oed Tories y gorffennol yn well na rhai stan ni nawr. Diolch I spitting ymwyd o siwr o fod. Felly, peidiwch da chi a ceisio ail-wneud clasur o'r gorffennol. Beano! Dandy! Blackjacks a fruit salads. Gyd o cerddoriaeth Queen. Queen? Be? Queen yn dda. Oce, falle taw dim ffisig y gorffennol oedd hwn bach o gin oedd e. Ond mae fe jyst yn dangos faint mor anodd yw ei ddod y pethau o'r gorffennol i'r dyfodol a cadw yr un mor dda beth oedd e. Un o'r meysydd lle mae hwn yn bosib yw efo gemau cyfrifiadurol. Enghraifft, gallai feddwl oddi wrth top ymhen, gall games clasur o'r gorffennol yn hawdd gael ei wneud yn dda iawn. Gemau fel, mae'n siŵr, Elite neu Syndicate falle. Newyddion just I fewn, mae Elite a Syndicate yn cael ei ail-wneud gan y cwmnïau 5 Live Studios a Frontier Developments. Of course mae Nintendo wedi bod yn byw yn y gorffennol cyn i'r gorffennol cael ei ddyfeisio. Wele ar y sgrin nawr fideo o landing procedure yn Elite yn y fersiwn gwreiddiol yr Atari neu Spectrum fi'n credu yw hwn. Wele nawr y fersiwn newydd. Tra wahanol. Yr un weithred ond gyda heinen gweledol sophisticated modern. Ond hyd yn oed yn y fersiwn gwreiddiol oedd y gêm yn eich annog I deithio'r bydysawd mewn ymdrech I ddod o hyd I anturiaethau arallfydol a wneud bach o cash. Business em up mwy neu lai. Mae'r clasur yn enwog am addo a chreu gêm hynod enfawr am ei amser, bron yn anodd credu sut nath nhw gyflawni'r peth a cramio'r holl wybodaeth na mlaen I ond 128k. Ie, 128k. A dyma fersiwn gwreiddiol Syndicate Wars. Gêm sydd wedi perfeithio y profiad gêm mor gywrain fel bod oriau maith yn diflannu o flaen eich bysedd a'ch llygaid caeth. Ie, dyw na ddim yn swnio'n union fel peth da iawn I ddigwydd I person, ond credwch I fi, bawd mawr yn yr awyr. A bawd hyd yn oed fwy yn yr awyr ar gyfer gweledigaeth y fersiwn newydd yma.
Chi'n gweld yr un gêm, ond nawr yn edrych yn well. Mae'r ddau gêm yn anelu mwyn ymddangos ar gyfer 2015. Mae'n edrych yn daclus dros ben iddo fi, ac falle bod modd o dod o'r gorffennol i'r presennol, ond wneud job gwell ohoni. Ti'n clywed hwnna Steven Spielberg? A George Lucas, fi'n siarad i chi. Ta waith, dyma rhan o'r sioe, lle fi'n siarad amdano ymatebion i'r fideo diwetha, a dyma draig fyw ar Twitter yn sôn fod yna gêm cyn unaid coll wedi greu yn y Gymraeg. Oedd yn siarad amdano ateb ag atal, sef mwy neu lai blockbusters. Wedi greu gan cwmni o'r enw Maxen o Gaerfyrddin, spel yn ôl yn yr 80au. Ac wrth gwrs mae hwnna'n gywir, ac hefyd mae sawl gêm antur testyn, sef text adventures wedi cael ei greu yn y Gymraeg yn yr 80au hefyd. A na i wneud fideo yn y dyfodol agos fydd yn ôl rhain y gemau i gyd sydd wedi ymddangos yn y Gymraeg. Wel, trio ta waith. Reit so fi'n edrych mlaen i weld Elite a Syndicate blwyddyn nesaf. Gobeithio, fydd e ddigon taclus i cael fi stopio chwarae bach o Hearthstone. Os chi ffansi gêm, fi McMorris yw'r enw. Daf Prys ydw i. Chi wedi bod yn gwylio fideo 8 yn exclusif ar golwg 360. Dewch nôl yn fuan i weld fideos eraill. Pob hwyl! Gret. Fi'n newydd bod yn picnic. Fi'n angen picnic arall. Jyst yn wirion. Fi'n newydd bod i'r coedwigaeth. Pam fi sydd dau picnic? Pam... Lolfa, pa fath o gêm yw...